Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Змисы мӕхуыркъахӕн карьеры арӕзтадмӕ ӕруадзын сӕ горӕты ӕрыдойнӕгты фӕндоны фарс рахӕцыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Ӕхсӕнадон бынӕтты ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртыты аивдзинады фарстатӕ ныр цалдӕр азы ӕххӕст кӕнынц федералон программӕйы фӕлгӕты. Ныридӕгӕн аивгонд ӕрцыд 305 объектӕй фылдӕр хорзырдӕм ивддзинӕдты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Уымӕй хуыздӕр ницы и, дӕ бинонты дзуарыл куы бафӕдзӕхсай, мӕ фыдӕлтӕй цы баззад, уый у абон нӕ къохы дзуар. Кӕуыл, кӕцыйыл фӕдзӕхсӕм нӕхи, кӕцыйӕн табугӕнӕг стӕм. Кувинӕгтӕ ӕмӕ сыгъдӕг зӕрдӕйы ахаст Зилгӕйы хъӕубӕстӕ сбӕрӕг кодтой Хохылӕгты дзуары бӕрӕгбон. Хъӕуы цӕрджытӕ йӕм зӕрдиагӕй афӕдзӕй-афӕдзмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц. Зилгӕйӕ ӕрмӕг нӕ программӕйы. Абон у Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон тырысайы бон. Бӕрӕгбоны фӕдыл Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы тырыса нысан кӕны фӕлтӕрты бастдзинад. Адӕймаджы зӕрдӕйы гуырын кӕны патриотон ӕнкъарӕнтӕ, разӕнгард нӕ кӕны ног уӕлахизтӕм. Уымӕн ӕмӕ мах иууылдӕр цӕрӕм ӕмӕ фӕллой кӕнӕм иу тырысайы бын. Ӕмӕ абон Уӕрӕсейы сахарты сӕрмӕ фӕйлаугӕйӕ нӕ тырыса у Фыдыбӕстӕйыл иузӕрдиондзинады, тых ӕмӕ лӕгдзинады, уӕздандзинады ӕмӕ намысы, историон традициты ӕнӕфехалгӕ хӕзнайы нысан. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы сыгъдӕг арвы бын цӕрын, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Уӕрӕсейы паддзахадон тырысайы бӕрӕгбоны фӕдыл республикӕйы сарӕзтой акци «Мы вместе», зӕгъгӕ, Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Донбассӕй сывӕллӕттӕ сарӕзтой уӕлдӕфон нысантӕ нӕ бӕстӕйы символикӕимӕ ӕмӕ сӕ арвмӕ суагътой. Адӕмон фронты активисттӕ та 12 метры дӕргъӕн тырыса сфидар кодтой Цӕллагты мӕсыгыл. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕртӕхуызон тырыса паддзахадон символ сси 1994 азы. Данное мероприятие символизирует величие нашего флага, и наши символы всегда будут на высоте. Почувствовала гордость и единение с людьми, с которыми участвовала в этом мероприятии. Уӕрӕсейы тырысайы хуызты нысаниуӕг урс у хӕлардзинад, цъӕх ӕууӕнк, сырх та нысан кӕны хъару. Ахӕм хуызтӕй абон сфидыдтой Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг фӕзтӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл скъоладзауты уӕрӕсейаг змӕлд сарӕзта велосипедтыл дугъ. Сӕдӕ архайӕгӕй фылдӕр араст сты 15 километры Штыбы фӕзӕй Леоновы номыл уынгмӕ. Акция называется «Я горжусь своим символом». Это действительно у ребят гордость за тот, этот триколор, который они видите в разных вариантах. Кто в маечке триколоров, то у кого флажок, у кого флаг. Всем интересно принять участие, потому что такие акции проводятся не очень часто. И сближают нас всех учеников разных школ всего города. И Родина – это самое главное. Я горжусь своей страной, в которой я живу, учусь. Колоннӕйы разӕй фӕлтӕрджын велосипедисттӕ, архайджыты хсӕн скъоладзаутӕ, бархионтӕ, активисттӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон иугондты минӕвӕрттӕ. Се ппӕт дӕр баиу кодта Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад. Маршруты кӕрон фенӕн уыд егъау флешмоб, кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Мадзалы сӕйраг хӕс фӕсивӕды хсӕн райгуырӕн бӕстӕ Уӕрӕсемӕ уарзондзинад гуырын кӕнын. С нашей организацией мы успели, мы только вчера об этом узнали, поэтому успели только 5 человек привести. Но даже 5 человек, я думаю, это уже какая-то помощь. И для меня самое важное, чтобы хоть один ребенок, но узнал и ценил Россию и познавал о российском флаге. Батальон Алания-йы ӕфсӕддонтӕ Запорожьейы систой уӕрӕсейаг тырыса. Мадзал ацыд Мелитополы районы поселок Акимовкӕйы. Сергей Меняйлойы бадзырдмӕ гӕсгӕ дзы архайдтой не мзӕххонтӕ, сӕ къамандыгӕнӕг Габуты Игорь, афтӕмӕй. Ирыстойнаг ӕфсӕддонтӕ уыдысты кадджын уазджытӕ ӕмӕ ӕдасдзинады ныфс. Поселокы сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕ фидӕн баст у Уӕрӕсеимӕ. Ӕхсызгон сын у, кӕй сӕ суӕгъд кодтой. Батальон Алания-йы ӕфсӕддонтӕ ма архайдтой къуххӕстӕй ерысты, снысан ӕй кодтой Уӕрӕсейы тырысайы бӕрӕгбонмӕ. Сергей Меняйло Ӕрыдоны цӕрджыты фарс рахӕцыд. Адӕмы нӕ фӕнды, цӕмӕй горӕты змисымӕ хуыркъахӕн карьер саразой. Регионы разамонӕг бабар кодта ахӕм лицензитӕ мауал дӕттын. Уый тыххӕй ныхас цыд аппаратон ӕмбырды. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, цӕрджытӕ арӕзтады ныхмӕ фыццаг хатт нӕ дзурынц. Сӕйраг аххосӕгтӕ уынӕр ӕмӕ рыг. Уымӕй уӕлдай куыстуатмӕ фӕндаг хъуамӕ цӕуа сӕрвӕты уылты. Ӕмбырды рӕстӕг куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй районы сӕргълӕууӕг ацы хъуыддагӕн бар нӕ радта. Уый хыгъд хъӕугӕ лицензи ист ӕрцыд ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады. Ныртӕккӕ объекты куыстытӕ баурӕдтой. Сергей Меняйло бабар кодта, цы лицензитӕ ис, уыдон иууылдӕр сбӕлвырд кӕнын. Стӕй ӕркӕсын, цас арӕх кӕнынц рекультиваци, уымӕ дӕр. Ӕмбырды ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг эксплуатацимӕ ратдзысты туаггуыры дыууӕ станцӕйы. Мӕздӕджы станцӕ сцӕттӕ уыдзӕн мӕйы кӕронмӕ. Цыппар азӕй фылдӕр Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕнынц горӕты ӕнцонвадат царды уавӕртӕ аразыны федералон программӕ. Йӕ фӕлгӕты нывылгонд цӕуынц куыд ӕхсӕнадон бынӕттӕ, афтӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕ дӕр. Ныридӕгӕн аивгонд ӕрцыд 350 объектӕй фылдӕр. Нӕ уацхӕсджытӕ бӕлвырддӕр радзурдзысты. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ам уыдзӕн ног асфальт, куыд хӕдтулгӕтӕн, афтӕ фистӕг цӕуджыты фӕндӕгтыл дӕр. Уымӕй уӕлдай бордюртӕ, рухсы цӕджындзтӕ, бандӕттӕ, бырондӕттӕ. Кусынц горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Республикӕйы ӕххӕстгонд цӕуы ныр цыппар азӕй фылдӕр. Уыцы рӕстӕгмӕ 350-ӕй фылдӕр кӕртмӕ базылдысты. Ацы аз та 65 уыдзысты. Порядка 400 было обращений. Мы включаем эти адреса в адресный перечень при выборе благоустройства дворовой территории. Ну, потом комиссионно бывают выезды, где совместно с депутатами, также жители принимают участие, выбираются дворовые территории. То есть, конечно, хотелось бы провести работы во всех дворах и уже за один год все сделать. Ну, работы ведутся поэтапно. Базилинаг объектты хыгъдмӕ цалдӕр адрисӕй баххӕст кодтой. Ахӕм курдиатимӕ депутаттӕм фӕсидтысты горӕты цӕрджытӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта куыстытӕм ӕвӕстиатӕй бавналын. Ко мне обратились жители моего района с просьбой благоустройства дворовых территорий. Мы, депутаты городского собрания, обратились к главе республики Сергею Ивановичу Меняйло с просьбой выделения дополнительных средств на благоустройство дворовых территорий. Сергей Иванович помог нам, выделено 87 миллионов дополнительно из республиканского бюджета. И на данный момент идут уже работы около 20 дворовых территорий. Хыгъдмӕ бахауын зын нӕу. Курдиат бадӕттын хъӕуы Дзӕуджыхъӕуы администраци кӕнӕ горӕты районы депутатмӕ. Гӕххӕттытӕм ӕркӕсынц цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Аланӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. 15 азӕй фылдӕр Хаджабикянты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ сты ӕнӕхи хӕдзарӕй. Ныййарджытӕ рагӕй архайынц сӕ дӕс сывӕллонӕн сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Ӕххуысагур алыхуызон бӕрнон куыстуӕтты дуӕрттӕ хостой, уӕвгӕ сын Горӕтгӕрон районы администрацийы минӕвӕрттӕ цалдӕр бынаты ссардтой, куыд цӕрӕн фатертӕ, афтӕ. Фӕлӕ-иу сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты. Цӕуыннӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хаджабекянты бинонтӕн хи хӕдзар никуы уыд. 15 азы дӕргъы Дзӕуджыхъӕумӕ Михайловскӕйы ӕххуырстой фатер. Ныридӕгӕн сӕ хӕдзары ис дӕс сывӕллоны. Иуылдӕр цӕрынц мад Уытырты Зӕлинӕйы цӕгаты. Сылгоймаг хъаст кӕны, къуындӕджыты цӕрын ӕнцон кӕм у. Мӕнӕ мӕ фыды хӕдзар. Мӕ фыды хӕдзары цӕрӕм. Мӕн ацы комнат, ну, комнаты вот коридор радих кодтой. Цӕрын мӕ хоимӕ, йӕ дыууӕ сывӕллонимӕ, мӕ ме фсымӕр, ме фсымӕр рынчын у. Уый дӕр махимӕ цӕры. Мах дыууадӕсӕй стӕм. Ӕз нӕ кусын, мӕ гыццыл лӕппуйыл мӕнӕ дыууӕ схӕст уыдзӕн. Нӕ хӕдзары хицау та кусы, ну, ремонттӕ кӕны. Хи хӕдзар самал кӕныныл бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ 2017 азӕй архайынц. Цавӕр бӕрнады дуар нӕ бахостой, ахӕм нал баззад. Дзӕуджыхъӕуы администраци сын сӕ гӕххӕттытӕ арвыста горӕтгӕрон районы администрацимӕ. Фарстайыл уыдон хъуамӕ бакуыстаиккой, фӕлӕ гӕххӕттытӕ фесӕфтой. Фыццаг хатт гӕххӕттытӕ куы ӕрӕмбырд кодтам, уӕд уӕд сӕ горӕты администрацимӕ бахастам. Ну, загътой нӕм, фӕдзурдзыстӕм уӕм, куы уа комисси. Мӕ йод нӕ хӕдзары хицау дӕр ам уыди фыст, ну, ацы хӕдзарыл. Мӕнӕ гӕххӕттытӕ уӕд пригородныймӕ барвыстой. Мӕ сӕ уырдӕм нӕ бахӕццӕ сты. Куы бацыдыстӕм, загътой, ногӕй сӕрӕмбырд кӕнут. 2019 азы Хаджабекянты сӕ цӕрӕн уавӕртӕ хуыздӕр кӕнын кӕмӕн хъӕуы, ахӕм бинонты хыгъдмӕ бахастой. Рады слӕууыдысты. Горӕтгӕрон районы администрацийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн рады сты 107-ӕгтӕ. Уӕдӕй нырмӕ сын ӕрцӕрынӕн ссардтой дыууӕ бынаты Хъӕрмӕдоны ӕмӕ Дачный поселочы. Фӕлӕ дзы цы уавӕртӕ ис, уыдон бинонты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты. Бирӕ сывӕллонджын бинонтӕн цы 10 хъӕбулы ис, уыдонӕй дыууӕйӕн се нӕниздзинад у хъыгдард. Цыдӕр бывший санаторий ӕхсӕз комнаты квартира. Мӕ дӕумӕ кӕд хъӕуы, уӕд ӕй райсут. Мӕн не сразы дӕн уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕн мӕ сывӕллӕттӕ, рӕзгӕ сывӕллӕттӕ сты. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ахуыр кӕной, исты, исты йедтӕм цӕуой, кружоктӕм. Нӕ мӕ хъӕуы. Стӕй уый фӕстӕ нын загътой дачни квартирӕ. Мӕ, мӕ дыууӕ рынчын сывӕллоны тыххӕй сын зӕгъын, кӕд уӕм и, уӕд фыццаг этажмӕ. Стӕй мӕ сыхӕгтӕ алы бон дӕр мемӕ хыл кӕной. Уый ивгъуыд азты хъуыддӕгтӕ сты. Ацы аз сӕм нырма администрацийӕ ницы дзуапп уыд. Хъыгагӕн, Хаджабекянты бинонтӕ льготӕтӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, ахӕм бинонты хыгъдмӕ нӕ хауынц. Ныридӕгӕн фӕнд кӕнынц райсын регионалон льготӕ, зӕххы хай ӕмӕ 500 000 сомы ӕхцайы ӕххуыс. Ницы мын загътой, зӕгъгӕ, мӕнӕ исты дын ратдзыстӕм. Ӕрмӕст гӕххӕтты тыххӕй фӕдзырдтой, уӕ гӕххӕттытӕ ногӕй бахӕссут дыууӕ рынчын сывӕллоны чи сты, уыдонӕн сӕ гӕххӕттӕ алы аз ивын хъӕуы. Фӕлӕ сӕ ер сӕхӕдӕг ивынц ВТЭК. Уавӕры тыххӕй бафарстам горӕтгӕрон районы администрацийы. Уым нын куыд загътой, афтӕмӕй бинонтӕн цалдӕр хатты ссардтой ӕрцӕрынӕн бынӕттӕ, фӕлӕ бӕлвырд аххосӕгты тыххӕй сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты. Я встречался с главой семьи, с самим Хаджибекяном. Он говорит о том, что даже если ему квартиру и дадут, а квартиры в дачном там трехкомнатные это максимум 55 квадратов, что они там не разместятся. И ему нужен частный дом. Ну, к сожалению, в распоряжении администрации района частных домовладений нет. Я так понял, что гражданин Хаджибекян будет обращаться на имя главы республики с просьбой выделить ему финансовые средства на приобретение частного домовладения с приусадебным участком. Ӕнцонвадат цард кӕнынӕн бирӕ сывӕллонджын бинонты хъӕуы стырдӕр фатер фыццӕгӕм уӕладзыджы. Ӕххуысцух кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ Уытырты Зӕлинӕ зӕрдӕ дары, хицауад сын сӕ уавӕр кӕй бамбардзӕн ӕмӕ сӕм ӕххуысы къух кӕй бадардзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Зилгӕ хъӕубӕстӕ сбӕрӕг кодтой Къохы Лӕгты дзуары бӕрӕгбон. Ӕрвылаз вӕййы августы ӕртыккаг хуыцаубоны. Бӕрӕгбон хъӕу цӕрджытӕн у кадджын ӕмӕ йӕм зӕрдиагӕй афӕдзӕй-афӕдзмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц. Кувӕндон та хъӕубӕстӕн у ӕрдхӕрӕны бынат. Ам дзуары бын кодтой кӕнгӕ ӕфсымӕртӕ. Ног чындзы-иу ыл фӕдзӕхстой. Уӕдӕ кӕстӕртӕй исчи йе фсӕддон хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ куы фӕцӕуы, уӕддӕр ӕй ацы дзуарыл бафӕдзӕхсынц ӕмӕ йӕ афтӕмӕй афӕндараст кӕнынц йӕ фӕндагыл. Бӕрӕгбон бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ дӕр. Зилгӕйы зӕронд хъӕуы абон йӕ дзуары бын ӕрбамбырд и ӕмӕ хорз амонд куры Стыр Хуыцауӕй ӕмӕ йӕ зӕдтӕ ӕмӕ йӕ доктӕй. Ӕрвылаз Майрӕмы мӕйы ӕртыккаг хуыцаубоны Зилгӕйы цӕрджытӕ сӕ кувинӕгтимӕ сӕмбӕлынц хъӕуы астӕу цы къох ис, уырдӕм. Ам хистӕртӕ скувынц Хуыцаумӕ йе сконд зӕдтӕм. Уарзон хъӕубӕстӕн курынц фарн ӕмӕ амонд. Дзуарылӕг Дзусаты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сыгъдӕг бынатмӕ цӕуын дӕр сыгъдӕг зӕрдӕимӕ хъӕуы, науӕд куывтытӕ барст нӕ уыдзысты. Ардӕм карз нозт хӕссӕн дӕр нӕй. Нозт махмӕ мӕнӕ абон дӕр нӕй, ис нӕм замманай Сатанайы хуызӕн, мӕнӕ ахӕм Сатана ма кодта ахӕм бӕгӕны. Мӕнӕ Мхёсы бӕгӕны уыдзӕн ӕмрӕстдӕр хӕцы нӕ иумӕйаг ӕмбырд, мӕнӕ оргкомитетимӕ дӕр, хъӕуы адӕмимӕ дӕр иуыл ныхасгонд стӕм, мӕнӕ нозт стӕм сси гӕзӕмӕ. Хъӕубӕсты куырыхон хистӕртӕ кувӕндон куыд равзӕрд, уый арӕх радзурынц. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы бӕрӕгбон суанг нудӕсӕм ӕнусы райдыдтой бӕрӕг кӕнын. Уӕвгӕ зилгӕ дӕр нудӕсӕм ӕнусы райдианы сӕвзӕрд. Хохаг хъӕуты цӕрджытӕ быдырмӕ рацыдысты ӕмӕ Хуымӕллӕджы донмӕ хӕстӕг ӕрбынат кодтой. Нуазгӕ дӕр уырдыгӕй кодтой. Хъӕуы цъайтӕ нӕма уыд. Иуахӕмы сӕумӕрайсом зӕронд лӕг дон ӕмбырд кӕнынмӕ рацыд, ӕмӕ йӕ донгӕрзтӕ куы руагъта, дон сисон, зӕгъгӕ, уӕд ыл диссаджы цау ӕрцыд. Ӕхсӕвӕй райсом ӕрбабон уыдзӕн, зӕгъгӕ, афтӕ нӕлгоймаг чи, уый дыууӕ ведраимӕ донмӕ рацыди, мӕ бинойнаджы бӕсты дон схӕссон, зӕгъгӕ, мӕ фыдӕй афтӕ хъуыстон. Ӕмӕ донмӕ куы раздӕхт, куы ргуыбыр кодта, донӕй, Камбилевкӕйы донӕй дон сисон назынмӕ, хӕринаг кӕнынмӕ дӕр, назынмӕ дӕр донӕй хастой, цӕугӕдонӕй. Мӕ куы ргуыбыр кодта, уӕд кӕсын мӕ йӕ сӕрмӕ ныррухс и бӕстӕ. Ӕмӕ ратахт стыр базыртӕ, дам, ын афтӕ ныррухс и бӕстӕмӕ. Ай сакъадах хуыдтой, ӕмӕ стахт ӕмӕ ахӕм ӕрбадти мын ацы ран. Сӕхимӕ мидӕмӕ бацыд ӕмӕ йӕ бинойнагӕн афтӕ зӕгъы, уӕл, дам, зӕд мӕ сӕрмӕ стахт ӕмӕ, дам, сакъадах ӕрбадти. Ӕмӕ, дам, ой, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Хуыцауӕй ӕрвыст хабар, ой, дам, уыдзӕн кувӕндон, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуӕн ӕмӕ, дам, ӕй бацамыдта. Зилгӕйы къохы дзуар Уастырджийы кувӕн бонмӕ цӕттӕ кӕнын райдайынц рагацау ӕмӕ зӕрдиагӕй. Хъӕубӕсты дзыллӕтӕн у ахсджиаг ӕмӕ стыр аргъ кӕмӕн кӕнынц, ахӕм бон. Фӕсивӕд абон райсом сыстадысты хсӕз сахатмӕ, афтӕ мӕ уӕлхъус лӕууыдысты. Мӕ ахӕм фӕсивӕд нӕ хъӕубӕсты куы уа, нӕ Ирыстоны, уӕд нӕ Ирыстонӕн тас у. Хай куыд кӕнгӕ у, хай куыд скӕнон, хай куыд раздӕр у, афтӕ бафӕрсут сын. Изӕр куыд хуыздӕр у, афтӕ амонын, куыд кӕнгӕ у, уый. Сыгъдӕг зӕрдӕ ӕрбацӕуӕм, хуыссӕтӕ скӕнӕм, архайӕм, хорздзинад уымӕ архайӕм. Бӕрӕгбонмӕ Зилгӕйы цӕрджытӕй уӕлдай ӕрбамбырд вӕййынц хъӕуӕй рацӕуджытӕ Ирыстоны алы рӕттӕй дӕр. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ алы хӕдзары ӕфсин дӕр ӕрбахӕссы уӕлибӕхтӕ. Зӕххы сау цъарыл алчидӕр ӕрбацӕуы цыдӕр кур. Чи йӕ бӕлццонӕн, чи йӕ рынчынӕн, чи йӕ бинонтӕн, чи йӕ фӕндагӕн. Ӕмӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕрухсӕй ацӕуынц ӕмӕ алы аз дӕр бӕллынц цӕмӕдӕр. Стыр бузныг, мӕнӕ ацы куывд чи сарӕзта, ацы дзуары бын мӕн уымӕн зӕгъын фӕнды хъӕуы номӕй стыр бузныг, уый у Дзусаты Барис. Дзуары бын цы хорз цы адӕм ракуывтой, уыдоны хорзӕх не ппӕты дӕр уӕд. Афтид зилгӕ хъӕубӕстӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоныл дӕр. Ё цы куывдтытӕ куыд ӕрцӕуой, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕнт. Ер нӕ фӕсивӕд та дӕлӕ хӕсты быдыр ис, ӕмӕ уыдон дӕр дзӕбӕхӕй, зӕрдӕрухсӕй алчидӕр йӕ хӕдзармӕ куыд сымбӕла, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Алкӕмӕн дӕр йӕхи рыст, йӕхи фӕндон ис, фӕлӕ ам баиу вӕййынц. Курынц ӕнӕниздзинад, дунейы сабыр цард ӕмӕ зӕххон хорзӕхтӕ. Уастырджимӕ кувӕг адӕм ирон адӕм сты. Мӕ абон Уастырджимӕ кувӕм, Уастырджийыл нӕхи фӕдзӕхсӕм. Ӕмӕ нӕ цы хӕдзарӕй рацыдысты, уыцы хӕдзары бинонтӕ дӕр Уастырджийы уазӕг куыд уой, Уастырджийы фӕдзӕхст уой, ахӕм арфӕ дӕр сын бакӕ. Амин! Бӕрӕгбонӕн ис адӕмы ӕнгомдӕр кӕныны стыр нысаниуӕг, стӕй фӕсивӕды дӕр разӕнгард кӕны нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕн кад кӕнынмӕ, ууыл сӕ ахуыр кӕнынц хистӕртӕ. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ уа ӕмӕ стыр лӕг суай, ӕмӕ дӕ кувӕг лӕг куыд рауайа Ирыстоны! Куывдтӕ кӕнын ирон адӕмӕн фыдӕлтӕй баззад. Сӕ сӕйраг нысан адӕмы иудзинад ӕмӕ хӕлардзинад, ӕмӕ Зилгӕйы цӕрджыты дӕнцӕг та у фӕзминаг ӕгас Ирыстонӕн дӕр. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, Такоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дыууӕ иу хыгъдимӕ цӕгатирыстойнаг командӕ «Алани» фӕуӕлахиз «Динамо-йыл» Махачкалайы. Футболон лигӕ «Юг»-ы фыццаг къӕпхӕны фӕстаг хъазты спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Футболисттыл 16 азӕй фылдӕр нӕ цӕуы фидӕны хъаздзысты Грозна, Астрахань ӕмӕ Новороссийскы командӕтимӕ. Турнир уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг кӕндзысты чемпионаты кӕронбӕттӕны хайы. К этой игре наши ребята готовились особенно, заехав за 3 дня до игры, и проходили теоретические занятия, и индивидуальные беседы. То есть Очень активно проходила подготовка, также и на тренировках, двухразовые тренировки, если есть технические, одна тренировка, вторая уже тактическая тренировка. Не могу выделять, никогда не выделял, но скажу так, что команда, она в целом звезда. Если она идет на правильном направлении, значит и тренер, и команда, они на правильном пути. Махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры фараст сахатыл. Хӕрзизӕр!